Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah kirim kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga yang menyangkut dengan kelebihan sembahyang tarawih. Oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, geukheun oleh Sayyidina Ali, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna lillahi haulal arsy maudi'an yusamma Hadratal Qudus, wa huwa minan nur, fiha malaikatun la yuhsa adaduhum illallah, ya'budunallaha ibadatan la yaftaruna sa'ah." Oleh Sayyidina Ali, geukheun Sayyidina Ali, "Sami'tu Rasulullah," lôn na deungoe bak saboh uroe Rasulullah bersabda, "Sesungguh bagi Allah Ta'ala di keuliléng aras Gobnyan na saboh teumpat. Geuboh nan teumpat nyan Hadratal Qudus. Dan teumpat nyan geupeugét daripada nur. Dalam teumpat nyan malaikat-malaikat yang tidak dapat dihingga bilangan, keucuali nyang ék tudum Allah Ta'ala." Ramé that malaikat lam Hadratul Qudus nyan nyang ék tudum bilangan Allah. Teuma peue buet malaikat nyan? "Ya'budunallaha ibadatan la yaftaruna sa'ah." Nyang malaikat nyan seulalu geuibadat keu Allah Ta'ala, ibadat nyang hana bosan-bosan. Hana geupiôh-piôh ibadat. Meusiat pun hana geupiôh. Tapi kemudian, "Fa idza kana layaliya syahri Ramadan, ista'dzanu rabbahum ayyanzila ilal ard." Rupanya bak watée trok malam-malam buleuen Ramadhan, watée trok buleuen Ramadhan, malam Ramadhan, ista'dzanu, geulakée idhin oleh malaikat nyan bak Allah. Peue geulakée idhin? "Ayyanzila ilal ard," untuk meujak treun keunoe u bumoe. Ha, karena malaikat nyang patuh-patuh that, meunyoe hana idhin Tuhan han geutreun. Geulakée idhin bak Allah, lalu Allah geuidhin. Teuma peue buet geujak treun u bumoe? "Fayusalluna ma'a bani Adam," untuk geujak seumbahyang gobnyan sajan geutanyoe, aneuëk Adam. Nyan watée buleuen Ramadhan. Lalu geuidhin lé Allah. "Fayanziluna kulla lailatin arda." Lalu treun malaikat nyan tiep-tiep malam keunoe u bumoe. Maka, "Fakullu man massahum au massuhu sa'ida sa'adatan la yasyqa ba'daha abada." Rupanya malaikat geujak dong sajan geutanyoe. Ha, watée tuan tarawih, geujak dong malaikat sajan geutanyoe tiep malam. Malaikat cukup ramé. Hana masalah, mungken ban saboh donya mungken. Ha, malaikat nyoe geutabu-tabu droe, geutreun, karena cukup ramé. Ha, ék bileueng, kecuali Allah nyang ék bileueng. Geujak dong seumayang sajan geutanyoe keunoe u bumoe. Teuma peue keuleubehan jih? Nyoe dalam geudong binéh tanyoe. Keuleubehan jih, fakullu man massahum. Tieb-tieb ureuëng-ureuëng nyang ka teupéh ureuëng nyan ngon malaikat, au massuhu, ataupun malaikat teupéh ngon ureuëng nyan, sa'ida sa'adatan la yasyqa ba'daha abada. Rupanya mendapat kebahagiaan, kebahagiaan nyang hana ceulaka-laka, ceulaka lé tabi-tabi. Nyan watée geudong binéh tanyoe, boh tanyoe teupéh gobnyan, boh gobnyan teupéh ngon tanyoe. Nyan rupanya keuleubehan jih ngon teupéh mantong malaikat nyan, mendapat bahagia tanyoe nyang hana ceulaka lé tabi-tabi. Nyoe ban geudeungoe lé Saidina Ali, Rasulullah peugah. Lalu disinoe kheueh, ya, teubangkit Saidina Umar. Bang teupeu keuleubehan meunan, kareuna jamaah-jamaah taraweh nyoe bak masa Saidina Umar geupeugrak teuma seumayang taraweh seucara beurjamaah. Nyan teugrak Saidina Umar, meunyoe meunan Saidina Umar, "Nahnu ahaqqa bihadza, ahaqqu bihadza," geutanyoe patut that peugah lagée nyan. Beu-ék teupéh malaikat nyan. Ha, beumeuteumé tanyoe keubahgiaan. Ha, kareuna göt malaikat teupéh ngon tanyoe, ataupun geutanyoe teupéh malaikat nyan mendapat sa'adah. Nyang meunan, "Nahnu ahaqqu bihadza," geutanyoe patut that, kheun Saidina Umar beuteupéh lagée nyan. Maka nyoe kheueh geupeugrak lé Saidina Umar jamaah taraweh bak masa gobnyan teuma, lalu fajama'an nas lit taraweh. Watée nyoe kheueh geupeusaho teuma lé Saidina Umar manusia seumayang taraweh beurjamaah, jeuet teupéh ngon malaikat nyan. Ha, lalu oleh Saidina Umar geupeugöt taraweh nyoe geulantik imum. Meunyoe keu ureuëng agam geulantik imum lé Saidina Umar, Ubay bin Ka'ab. Kareuna gobnyan ureuëng le that hafai Quran. Nyan keu imum keu ureuëng agam. Dan keu imum keu ureuëng inong Sulaiman bin Abi Khaisamah. Ha, peue nyang khusus nyan hana peusaho-saho, ureuëng agam ngon ureuëng inong hana peusaho. Ha, ureuëng agam saboh imum keudroe, ureuëng inong saboh imum keudroe. Jeuet teupéh ngon malaikat nyan. Ha, nyoe dum keuleubehan kareuna mulai sampoe Rasulullah le padum-padum malam teubiet taraweh, hingga trok bak Saidina Abu Bakar hana peudong-peudong jamaah taraweh lé. Watée trok Saidina Umar, ban geudeungoe hadis nyang peugah Saidina Ali nyan, teugrak gobnyan teuma. Payah teupeugöt, ya, jamaah. Jadi nyan hikmah jih dalam seumbahyang tanyoe taraweh beurjamaah. Mata lakée bak Allah, ha, ngon beu-ék teupéh tanyoe ngon malaikat nyan, beumeudapat sa'adah geutanyoe nyang hana ceulaka lé tabi-tabi. Nyoe dalam keuleubehan. Seulaén dalam keuleubehan taraweh tieb-tieb malam. Ya, taraweh tieb-tieb malam laén-laén keuleubehan jih. Ya, meunyoe malam nyoe, malam nyang keu-6 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang taraweh bak malam nyang keu-6 Ramadhan, geubri pahala keu gobnyan, pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur. Dan geupeuamphon oleh Allah, dilakée amphon keu gobnyan lé tieb-tieb batée dan lé lumpur. Ya, leuhop-leuhop nyan, broh-broh putôh nyan, dilakée amphon keu ureuëng taraweh malam nyoe. Jadi, taraweh keuleubehan jih maséng-maséng. Laén malam, laén keuleubehan jih. Ha, keumudian malam teungoh, malam nyang keu-7 Ramadhan. Ha, ureuëng nyang taraweh malam keu-7, ureuëng nyan seuolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa jameun dan ka geujak bantu Nabi Musa dalam prang gobnyan, peurtama prang ngon Firaun, nyang keudua prang ngon Haman. Ha, dua boh prang nyang paleng brat geuhadapi lé Nabi Musa. Prang Firaun, prang Haman. Seuolah-olah tanyoe na roh jih watée Musa muprang, tajak bantu prang nyan. Deungon keuleubehan taraweh tanyoe malam teungoh, malam nyang keu-7 Ramadhan. Jadi, laén-laén laju keuleubehan jih. Ya, kemudian seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, berjumlah 2.590.000. 2.590.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.